Haꞈ lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ leh bon naꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ August ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 10. Maˇ maw maw nawˬ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ kawˆ. Nawˬ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ neˇ haiˬ lehˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo baˬ keu leh, 12 nyi hk'a gaˬ fawˉ mehˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve sheˆ uˉ tcuhˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awˆ la tuˬ yoˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ yeˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, hk'a peu-eˬ 66 dawˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ 39 k'oˆ leh Liꞈ hpu suhˉ 27 k'oˆ pawˆ-a k'o, hk'a peu-eˬ 66 k'oˆ cawˬ taˍ ve Liꞈ hpu dawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ, ngaˬ hui ve awˬ pa, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ hpehꞈ ve Caˬ buˉ le RCM, Roman Catholic Mission awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, yawˇ geh lo Liꞈ hpu ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ Liꞈ hpu awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Maˇ hkawˇ k'o, caˇ pehˍ fuiˍ baˬ ve Liꞈ hpu tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ geh lo yehˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu tehꞈ k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve Liꞈ hpu cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui Caˬ buˉ teˇ hpaˍ, Anglican teˇ hpaˍ, awˬ nu ve awˬ moˍ tcuh teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ bvuhꞈ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, tawˇ hteˇ lehˬ te leh bvuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e, tawˇ pa htaꞈ yehˇ leh bvuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'a na g'a sha sha-e te leh na g'a lawꞈ lawꞈ bvuhꞈ aꞈ laˇ ve cawˬ ve hk'e le, na maˇ g'a lawꞈ lawꞈ bvuhꞈ aꞈ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ Liꞈ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi htaˇ, leuˉ leh Maꞈhtehˍ liꞈ htaꞈ g'aw nyi k'o, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ a poˍ hk'ai ve hk'e le, k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le, hk'a lehˬ na g'a sha sha-e cawˬ taˍ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ ve Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw piˇ-a k'o, na maˇ g'a tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve le. Ka naˉ uiˍ ve teˇ nyi-a g'aw peuˬ-a k'o, awˬ shehˆ leh awˬ leuˉ k'awꞈ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ ve awˬ lawn awˬ leuˉ k'awꞈ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi ngaˬ hui g'aw leh na maˇ g'a ve awˬ lawn hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh na maˇ g'a ve le k'o, maˇ na g'a tuˬ awˬ pon bvuhꞈ-a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ na g'a tuˬ te bvuhꞈ-a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Hpeuꞈ maˍ ve htaꞈ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ AD 95 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Domitian uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, chi pa taw mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ lawn k'o, Domitian jawˇmawˇ lonˉ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw ca caw toˇ nyi htaˇ hk'aˆ teˇ mvuhˇ kaˬ lo gaˬ ve, hk'aˆ yaˇ hk'a peu-eˬ chi hk'aˆ sheh hkawˇ htaꞈ na ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, hk'aˆ uˉ lo hk'aˆ sheh teˇ g'aˇ ve awˬ haꞈ shaˉ hoꞈ lonˉ te teh taˍ leh mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ hk'aˆ yaˇ hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo oˉ k'oˍ g'a ca peu ve mawˬ pa taw, hk'aˆ sheh hkawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Domitian yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ ve shaˉ hoꞈ te teh taˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ tawˇ piˇ leh oˉ k'oˍ pui tcuh ve yoˬ. Maˇ pui ve chaw teˇ hpaˍ, oˬ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ leh Liꞈ hpu cawˬ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ponˬ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, a maˇ ponˬ piˇ pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ Domitian jawˇmawˇ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui htaˇ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve hk'a biˇ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Domitian yawˇ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ taˇ pui k'oˆ leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw g'a bvuhꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ chaw hteˇ leh maˇ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo, chaw cawˇ oˇ cawˇ te leh bvuhꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chaw cawˇ oˇ cawˇ te bvuhꞈ kaꞈ na maˇ g'a la dawˇ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hk'aw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leh, yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu, ngaˬ hui Liꞈ hpu maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh shawˍ baˬ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hkeh teˇ hpaˍ, awˬ hkeh teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, oˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve ka naˉ mehˆ naˍ baꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yuˬ-a leh bvuhꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a g'aw ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ na g'a kaꞈ, Liꞈ hpu piˍ ve htaꞈ hk'a leh na g'a leh shiˍ-a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ hkeh chi ve k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve, oˇ ve k'o ka naˉ mehˆ chi k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve k'oˆ chaw laꞈ haˉ kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw lo chehˇ ve maꞈ yaˇ te ve chaw teˇ hpaˍ tawˇ yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ mehˆ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Ka naˉ mehˆ awˇ mehˆ awˇ mehˆ ceh leh chi ve teˇ mehˆ oˇ ve teˇ mehˆ, chi hk'e te ka naˉ mehˆ teˇ teˇ ngaˇ ngaˇ le, nyiˇ nyiˇ hkawꞈ hkawꞈ chi hk'e te k'oˆ piˇ-a k'o, teˇ teˇ ngaˇ ngaˇ ve naˍ baꞈ chi aˬ htoꞈ, liꞈ mehˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve, nyiˇ nyiˇ hkawꞈ hkawꞈ k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve k'oˆ chi daˆ dawˆ ve awˬ hk'aw lo yehˇ taˉ jaw ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ka naˉ mehˆ mawˬ-a laˇ k'o chi ve a, liꞈ mehˆ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi-a, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ jaˇ ve jawˇmawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o, ka naˉ mehˆ naˍ baꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ mehˆ naˍ baꞈ oˇ ve chaw Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yawˇ ve awˬ meh lehˬ 6666 hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi 666 chi Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ leh Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw ka naˉ mehˆ chi teˇ hpaˍ chaw yaꞈ nyi caꞈ mawˇ vuiˬ kuiˬ mawˇ teˇ hpaˍ te tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ code naˍ baꞈ code k'oˆ ve cawˬ ve le, code k'oˆ ve cawˬ ve le, ka naˉ mehˆ teˇ hpaˍ cawˬ la ve. Tawˇ pa te k'o ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo yaw ve, htaw la shaꞈ yaw ve, meuˇ hteuˉ yaw ve, teˇ hawˉ yaw ve k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ le toꞈ nyaˇ k'awˇ ngaˇ g'a keu piˇ ve htaiˇ miˬ k'o, le yawˇ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ k'o toꞈ nyaˇ hkawꞈ hkawꞈ laˇ, htaiˇ miˬ k'o htoꞈ ma htoꞈ ma ve le k'o, hiˉ hkawꞈ hkawꞈ laˇ naˉ htoꞈ ma naˉ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ g'a keu piˇ tuˬ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ cawˬ la ve. Liꞈ mehˆ oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ Saˍtanˍ ve liꞈ mehˆ, Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ k'oˆ leh, Hpuˍliˍpehˇ liꞈ k'oˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu htaꞈ liꞈ hpu hk'e le hteˇ ngaˬ hui yonˍ ve k'o, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 13, 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, 666 k'oˆ ve lehˬ Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tehꞈ k'oˆ ve, Niˉroˍ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, Doˍmiˇsheˆ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tehꞈ, hteˇ Niˉroˍ jawˇmawˇ maˇ daꞈ, Doˍmiˇsheˆ jawˇmawˇ maˇ daꞈ, Hkriꞈ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hteˇ maˇ k'oˆ g'a ve pa taw, liꞈ ka naˉ mehˆ naˍ baꞈ bvuhꞈ leh bvuhꞈ a ve hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, chi teˇ hpaˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ tuˬ ve, g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ k'oˆ ve, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ teˇ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ lonˉ lehˬ, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o g'a hkanˍ tuˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve fawˉ ve mehˍ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw k'o, awˬ leh meuˇ k'o co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw 666 k'oˆ ve tawˇ liꞈ mehˆ chi ve htaꞈ ngaˬ hui a le, chip teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve le, chip teˇ hpaˍ le, awˬ baˆ ehˉ chi hiˉ awˬ hk'aw lo te keu a ve naˍ baꞈ teˇ hpaˍ awˬ to hk'aw lo keu a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ, chi hk'e oˇ hk'e dawˇ k'ai tuˬ ve maˇ loˍ le. Liꞈ hpu hk'aw, Liꞈ hpu hk'aw hteˇ g'a k'oˆ k'o, 666 k'oˆ ve chaw Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. ခရစ်တော်ကို ပုန်ကန်သူ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve mehˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, yaꞈ nyi awˬ k'o ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hehˆ paˍ ma yoˬ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ naˉ, mvuhˇ tiˉ peu eˬ awˬ moˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ la chehˇ ve. Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ 666 yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ ve kaꞈ, oˇ hk'e k'oˆ maˍ paˍ kaꞈ 666 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ hk'a k'oˆ leh hk'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu eˬ lehˬ Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te nyi ma hk'aw na g'a taˍ tuˬ loˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ co-e yaˇ ka naˉ mehˆ yehˇ ve chaw, naˍ baꞈ yehˇ ve chaw, a shu yawˇ mawˇ yawˇ fuiˍ g'a tuˬ awˬ pon te teh taˍ ve yoˬ. Yuˬ tiˍ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ le, နည်းပညာ technology htaꞈ technology tehꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve yoˬ law k'o, teˇ chiˉ kaꞈ k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve, haˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu teˇ k'oˆ lonˉ awˬ hk'aw lo 66 dawˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ yaw taˍ laˇ ve na yuˬ leh henˇ yuˬ leh te tuˬ ve chi ma maˇ cawˬ taˍ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te chehˇ ve k'o, 666 k'oˆ ve chi hk'aˬ ma laꞈ k'aꞈ laꞈ hk'aˬ hk'e ceh te g'a te hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ g'a uiˍ ngaˬ hui htaꞈ ca hoˆ zuhˇ maˇ g'a. Chi pa taw chi ve teˇ maˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui kawˆ chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu teˇ k'oˆ lonˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ heˆ. Liꞈ hpu teˇ k'oˆ lonˉ kaꞈ maˇ cuˇ gaˇ ve, Liꞈ hpu teˇ taweh ceh cuˇ leh, lehˬ k'oˆ gaˇ yaw gaˇ maˍ gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve, teˇ taweh ceh teˇ cuˇ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la mehˬ, miˬguiˬ chi paˆ e le mehˬ, miˬguiˬ chi luˬ la yoˬ mehˬ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, miˬguiˬ chi a shu te hpanˍ ve le, G'uiˬsha te hpanˍ ve daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ a ve, miˬguiˬ chi iˉ kaˆ te leh teˇ pawˆ te luˬ a peuˬ k'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ te luˬ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha mawꞈ k'aw hk'aw hk'a leh k'oˆ a ve, ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ chi paˆ e la ve, miˬguiˬ chi luˬ e la yoˬ. Lehˬ k'oˆ a ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ na chehˇ ve k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ miˬguiˬ awˬ suhˉ k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ guˇ yi loꞈ ve hk'e te loꞈ k'ai leh mehˉ k'ai leh awˬ suhˉ G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve laˇ. G'uiˬsha ve uˉ nawˬ neˆ htaꞈ a shu shiˍ hpehꞈ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shu na g'a hpehꞈ le, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ a shu hk'a biˇ hk'a peu-eˬ ca na g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ maˇ heˆ, ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ laˇ tuˬ loˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh hk'a dehꞈ na leh henˇ yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ taˍ maˇ hpehꞈ peuˬ ရာဇဝင် htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ na g'a daꞈ tuˬ k'oˆ kaꞈ loˍ ve yoˬ. 666 laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ tawˆ la taˉ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve chi pa taw, 666 k'oˆ ve chi ve awˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˆ ve, yawˇ awˬ to yawˇ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ ve canˇ paˍ hk'a te ve hk'a peu-eˬ k'o 666 hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ co-e yaˇ ngaˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ co-e mehˆ, Yaˇ hpu awˬ co-e mehˆ, Awˬ ha hpu awˬ co-e k'oˆ leh ngaˬ hui shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ yonˍ taˍ ve htawˇ, Awˬ ha hpu teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha leh Yaˇ hpu htaꞈ teh baˬ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ pehˍ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve k'o, chi ve kaꞈ maˇ cawˇ sheˍ. Awˬ ha hpu htaꞈ ceh, Awˬ ha hpu ve awˬ co-e hpehꞈ pa taw, Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a tuˬ loˍ ve k'oˆ leh, Awˬ ha hpu htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ leh, Awˬ pa G'uiˬsha leh Yaˇ hpu G'uiˬsha te a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ maˇ taˍ ve k'o, chi kaꞈ maˍ hk'aˇ maˇ cawˇ sheˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, heˍ ve htaꞈ taˇ hkanˍ le. Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'awˆ, le Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ nyi, bon hk'a dehꞈ lawꞈ, g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve tuˬ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ yonˍ ve a ciˉ kaꞈ taˇ hpfuhˆ taˇ haˆ piˇ. Awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ htaˇ hehꞈ co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ hk'awˆ laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, hpu law shi law mvuhˇ law miˬ law lehˬ, yonˍ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ k'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yuˬ leh haꞈ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e ve beˬ ve lawˇ ve ciˍ yanˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw suh htaˇ hk'a gaˬ yonˍ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Chaw awˬ lawn k'oˆ ve, oˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ chaw dawˇ nawˇ, nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a nawˇ laˇ leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, piˇ laˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon, piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ pon, g'a chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ taˍ ve g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ha k'aˉ laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. K'oˆ ve yaw ve k'ai ve laˬ ve maˍ ve sheˆ ve te ve dawˇ ve vuiˬ ve hawˇ ve, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ ve naˬ gawˬ ve tuꞈ hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a law hpu law shi law yaˇ law duˬ law kanˉ awˬ lawn nyi ma hawˇ beuˬ hawˇ taˇ hpehꞈ leh nyi ma nyiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ loˍ ve chaw k'o caˇ tuˬ, veuꞈ tuˬ loˍ ve chaw k'o veuꞈ tuˬ, chehˇ kuiˬ loˍ ve chaw k'o chehˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw biˇ chehˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peuˬ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ leh teˇ nyi awˬ yanˇ htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a faˍ leh g'a ca teh tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a leh gu faˍ leh ca teh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ htawˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.